بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ilmul balagar mazé uggwá beci muktasar dors, zibá niki faidalla buli, zetará nahu loiyóre, balaga loiyóre taalluk asé. Umuman, córi elóm loiyóre niki zetará taalluk asé, zetará córi elóm mazé mudarasa dirasa gorér, taralla buli ilmul nahu, ilmul balaga, ilmul sorf, in beci zoruri. Tóile in sára córiyotore buzón, sunnotore buzón beci muckil. Eéñte kitab uggwá loiyóre, uottú hala ibarot loiyóre Arbi asé, tolottú Urdu asé. Urdu torjuma asé, lamba mufassal. Tóile indi buzí gel goi. Eçé Urdur hotá hoilé baz maincé buzé de añára Urdu no zane de ítara hoó de falla hoó. Yián no ze hotá. Tóile ehón buzí gel goi Urdu torjumattú. Buzá yián mazé yián loi kafi óibo né córiyotor buzá. Yián buzá foredde hotá ze. Tóile añárattú ummatul kutub, bazun ummahat hoó, ummahat hoilé golot óibo. Ummat hásara. Zin niki ilm nahu wa sorf, inor niki asol kitab asé. Zin niki balagar mazé beggúne hoi faro. Beci furan doniya kitab ókkolor bútore beci asé. Allama Taftazanir asé masalan, zin niki Biladul Mashriq mazé maruf. Te in kitab mazé in loi ikka ruju ówa foribo. Córi alemottú asol Arbi zubanor zin niki kitab lekí de asé, inor ikka ruju ówa foribo. Te in sára, ala sára, hátiyar sára, beci muktasar goríyere, añára buzíyere, córiyotore baindá de banaiya zin niki fotuwa asé, fotuwar kitab asé, ino eçe zen zen hoiyó, endilla bora, itar fotuwa dóijje de yián loiyére, fotuwa ziyan fotuwa goijje de yián loi, yián loi borabor íba fotuwa di félaiye. Na, en no ze córiyot. Tóile ehón hotá óilde zin niki maraje asliya asé, inor mazé zai zaiyére córi alem ókkolottu inor mutala asé, inor muraja asé. Te baade nusus coriyar kengóri buzá fore de yián eto ma buzá no táibo. Háir, yar mazé gura mikká ekká masala, beggúnottú malum asé, to tazkiran boyan gorá zar. Allama Ibne Acure Mujazul Balaga hoiyóre kitab asé, ibá to beci maruf kitab. Be lekédde, وللكلام في قوة الإثبات والنفي مراتب وضروب, yani dorb jama. Dorb mani kisim, ضروب mani أقسام. مراتب وضروب بحسب قدر الحاجة في إقناع المخاطب. Yani Arbi zuban mazé ze hono kalamor, ze hono hotá hoite adib ók, ede amfam manúic ók, tóile foitte kalamottu isbat udda nafir ekkán kuwot asé. E isbator, e nafir abbar maratib ókkol asé, aksam ókkol asé. Ó etebare بحسب قدر الحاجة في إقناع المخاطب. Mukhátabi, tare fatá diya foribó. Zare niki khitab gora zar, tare iqna goríbolla, tare, yani, razi goríbolla. E mutabek, e hajot mozin, ítare e mutabek hotá hoó foribó. Tóile hísafe etebare hóborore tin kisim gora giyé. Foila óilde ad-darbul ibtidai. Ad-darbul ibtidai. Íba óilde, tóile ó hálotor mazé, ze hálotor mazé mukhátabe hóbor yíanor jehalot raké, ziyán hóbor diya zar yían mukhátabe khitab gora zadde manúic íbattú honó elóm nái yíanor babote. Tóile manúic íbattú yíanor elóm nái. Ei hísafe íbare honó adawat tawkid sára khitab gora zaibo. Manúic íbare adawat tawkid zin asé ín to maruf. Zen niki nahur kitab ókkol mazé asé, inna wa anna wa lamul ibtida wa lamul qasam. Anna óile kosóm, sada kosóm óibo, wa tallahi, mesalor uore. Tóile er bútore hurufuz zaida asé, hurufut tanbih asé, damirul fasl asé. Tóile ehón mukhátab zottor mazé hóbor yían mazé honókkan elóm no raké manúic íbare, honóggua takid loiyóre, adat tawkid loiyóre, e jumlare takid gora no foribó. Mesalor uore, najaha akhuk, mesalor uore. Yani tor bái najeh óiye. Te yían mazé darbul ibtidai ziba asé, foila ziba niki kisim asé íbar mazé honóggua jumlar mazé honókkan takid nái. E mutabek Kuran mazé aiccé de, "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq." E mazé nahnu aiccé, honó kisimma inna nahnu en no hoó. Adawat tawkid estemal no. Te íba foila kisim íbare hoó de, foila dorb íba óilde ibtidai, ad-darbul ibtidai. Dui lombor mazé ad-darbut talabi. Tóile íba estemal óibo de ó hálotor mazé, ze hálotor mazé mukhátabe mutaraddid mikká. Mutaraddid no óileyo hóbor yían fúnibar somot mazé, yían fúnibolla, zanibolla mutashawwik. Tettú ekkan arzu asé, hóbor yían fúnibolla. Tóile e hálotor mazé añára jumla íbar mazé, hóbor yían mazé uggúa muakkid diyum. Uggúa muakkid loiyóre tawkid goijjum jumla yíanore. Agor jumlar mazé hoilam de, najaha akhuk, honó takid nái. Tawkid ó hoi fariba, takid ó hoi fariba. Tóile ehón añára uggúa tawkid diyum mazé. Qad najaha akhuk. E mutabek Kuran mazé, inna, Surat Yasin mazé, inna ilaykum mursalun. E mazé uggúa tawkid ainné, inna. Tóile íba óilde ad-darbut talabi. Ze hálotor mazé manúic íba mutaraddid óibo, mutashawwik óibo. Hóbor yíanore fúnibolla bóli cóuk foida gore de ér bútore óibo. Ei hísafe íbare uggúa tawkid diya foribó. Tin lombor mazé ad-darbul inkari. Tin lombor mazé ad-darbul inkari. Tóile íba óilde ó hálotor mazé aibó de ze hálotor mazé mukhátabe hóboror inkar goríbo. Hóborore inkar goríbo. Tóile hálotor mazé yían wajib ói zaibo de ki? Duwá tawkid loiyóre jumlare ana zaibo. E mutabek Kuran mazé, Sura Yasin mazé, foila hoilde inna ilaykum mursalun, baade hoiyé de inna ilaykum lamursalun. Mursalunor mazé lam uggúa diyé. Tóile duwá muakkad diyére toukid gorá giyé jumlare. Tóile ehón añára failam de darbul ibtidai, ad-darbut talabi, ad-darbul inkari. Tóile e mutabek uggúa cáir, mane ki Torofa, mochúr cáir, be hoódde, لعمرك إن الموت ما أخطأ الفتى. لعمرك إن الموت ما أخطأ الفتى، لك الطول المرخى وثنياه باليد. Tóile moza gorí gorí sailé, tinnúa muakkad loiyére beit ibáre ibáye takid goijjé. Foila óilde, لعمرك, kosóm. Baade إن الموت, inna ainné. Baade lamul ibtida, لك الطول, lamul ibtida diyé. Kattuwali mazé lam uggúa lagai diyé. Tóile iyar mazé asbab ziín niki age hoilam, cáire inkarir hálotor mazé mukhatabore rod goríyere, tinnúa muakkadat loiyére beit ibáre beiye hoiyé. Tóile agor mutabek faida la huá zadde. Tará hoilan de zettór mazé inkar goríbo, e hálotor mazé tinnúa toukid dibo. Tóile yíanor hélaf añára zodi aró muror mazé zaide óile, uoror kitabor mazé zaide óile, yían faiyum de ki, toukid hoó de ibá Kuran mazé mujarrod ihtimamolla yó estemal goijjé de asé. Yani الاهتمام بالخبر دون إنكار. Inkar sára yó cúdu ihtimamolla bóliyére Allah subhanahu wa taala toukidor ainné de asé. Ére bútore uggúa ayat, والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Yían óilde cáhid. إن ربك من بعدها, inna toukid aiccé. من بعدها baade لغفور رحيم. Gofuror mazé lam diyé, lam. Tóile inna uddúa lam loiyére toukid gorá giyé. Tóile Allah Gofur Rohim de yían honikka inkar goijjé de yían nái. Ei hísabe buzá zadde, sirif mujarrod ihtimamolla bóliyére adawatut toukid ín ana za, Kuran mazé estemal óiye. Tóile añára eddúr hotá buzí faijjí, gura mikká ekkán faidalla bóliyére, beci mukhtasar doros. والله أعلم بالصواب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.